Listo, entonces mira lo que hicimos. Quiero mostrarles cómo va quedando el video. ¿Quieres hacer contenido para redes sociales, pero crees que necesitas una super cámara costosa y todas esas cosas? Hoy lo único que necesitas es tu celular. Mira, te cuento un dato. Según un estudio de Meta, sí, los mismos de Facebook e Instagram, descubrió que los videos hechos con el celular, sin tanta producción, tienen un 84%. Entonces aquí ya empecé a hacer las capas. Empecé a hacer las máscaras, perdón, con los elementos que tengo dentro de las capas. Por ejemplo, acá puse fue la imagen debajo. Y lo que hice fue empezar a ubicarlos. Entonces acá está el video. Y a este video me fui para esta parte donde dice máscara. Entonces acá básico, eliminar fondo, máscara. Acá en máscara, yo lo que hice fue crear un rectángulo. ¿Listo? Entonces ustedes, por ejemplo, le van a aparecer acá. Le hice máscara 1, rectángulo. Y le puse esquinas redondeadas. ¿Listo? Entonces lo que hice fue hacer esa parte. Si quieren la vamos a hacer de nuevo. Voy a eliminarlo. ¿Listo? Entonces acá tengo. em, Voy a crear la máscara. Le doy clic. Voy a eliminar acá este rectángulo. ¿Listo? Entonces, mire, vamos a ponerlo así. Y ahorita, como está de moda, que esas máscaras, esos rectángulos pequeños para mostrar el contenido, entonces lo que hago es agregar una máscara. Le pongo ahí en rectángulo para que sea un poquito más el contenido. Entonces lo dejo así de este tamaño. Y aquí en esquinas redondeadas le pongo 10. ¿Listo? Para que se vean esas esquinas redondeadas. Vamos a mirar cómo queda el video. Sin tanta producción, tienen un 84% más de vistas que los que hacen en estudio. Así de simple. Y eso no es todo. Estos videos hechos con celular tienen también un 63% más de poder convertir, ya sea para compras o para descargar apps. ¿Por qué? Porque a la gente le gusta lo Entonces acá puse otro video. Entonces este está acá. Lo podemos hacer un poquitico más grande. Otra máscara. Ahí. descargar apps. ¿Por qué? Porque a la gente le gusta lo real, lo auténtico. Así que ya sabes, toma tu celular y graba lo que tienes en mente. No necesitas más. Eso sí, tu contenido debe ir acorde a tu nicho. Crea, conecta y crece. Y Listo. Entonces estos ya los animé. Recuerden que es simplemente poner los subtítulos uno encima del otro. Y en este caso puse esta animación. Entonces me fui para acá para animación y le puse brillo. Entonces ahí nicho. quedó. Crea, conecta y crece. Y para ayudarte, estoy entregando un manual completo de cómo comenzar en redes. Si ustedes se pueden dar cuenta, ¿qué fue lo que hice? Resulta que el fondo es blanco y si yo le pongo esa letra amarilla se pierde. Entonces lo que hice fue ubicar acá en texto y le puse este diseño, este estilo preestablecido. Le puse este estilo preestablecido para que se... Entregando un manual completo de cómo comenzar en redes sociales. Totalmente. Listo, entonces si ustedes pueden observar a partir de acá un manual completo de cómo comenzar en redes sociales. Ese fue el cambio que le hice. Entregando un manual completo de cómo comenzar en redes sociales. Totalmente gratis. Comenta manual y te lo envío. Listo. Entonces, vamos a hacer algo mucho más llamativo. ¿Quieres hacer contenido para redes sociales, pero Entonces, vamos a empezar a ubicarle los sonidos. Entonces, por ejemplo, acá, necesitas una super cámara? este es un sonido que podemos ubicar en este texto, que es así como máquina de escribir. Nos vamos ahora para audio y acá en efectos de sonido me voy para los tuyos, o sea, los míos, efectos de sonido. Yo ya tengo escogidos uno. Recuerden que es simplemente darle a la estrellita. Listo. Entonces lo vamos a ubicar por acá. Dice que escri- escribir es escribiendo, pues es largo lo que aparece ahí escribiendo. Entonces, Super cámara. recuerden que hasta donde vaya la animación. ¿Cómo sabemos hasta dónde va la animación? De este colorcito, esta lineecita blanca que aparece ahí, hasta ahí va la animación. ¿Listo? Entonces ahí es donde debemos recortar y le damos no al texto, sino al audio. Entonces escogemos el audio, le damos cortar y suprimir. ¿Listo? Entonces mire cómo va a quedar. Necesitas una super cámara costosa y todas esas cosas. Hoy lo único que necesitas es tu celular. Entonces podemos ponerle acá donde dice es tu celular, podemos ponerle un clic
Vamos a mirar si hay una campana. Una campana. Esta de acá. Es tu celular. Y la acercamos por acá. Le bajamos un poquito el sonido para que se escuche la jerarquía, que primero es nuestra voz. Es tu celular. Mira cómo queda. Es tu celular. Mira, te cuento un dato. Según un estudio de Meta, sí, los mismos de Facebook e Instagram. Entonces acá cuando menciona Facebook e Instagram podemos ponerle clic. Entonces Facebook, acá un clic. El clic aquí De Facebook, y el Instagram. Listo. de Facebook e Instagram. Y ahí van quedando ya los elementos. Facebook e Instagram. De Facebook e Instagram. Descubrió que los videos hechos con el celular, sin tanta producción, tienen un 84. Acá podemos ponerle otro efecto, así como va a aparecer. Vamos a ver. Este puede ser. Parece interesante este sonido. Entonces vamos a ponerlo. Producción, tienen un 84% más. Listo. Y así con la gran mayoría de textos podemos ubicarle esos sonidos. ¿Por qué son importantes? Porque como ustedes pueden apreciar, pues generan un ambiente mucho más de contenido y hace que las personas se concentren más con estos sonidos. Entonces hace que la persona esté más despierta viendo nuestro video y se concentre también más. Vamos entonces a terminar de ponerle los demás sonidos a nuestros subtítulos y a los efectos.